¿Te gustaría saber cuál es la manera de eliminar los pagos atrasados de tu reporte de crédito? Quiero compartir la carta que puedes enviar y lo mejor de todo es que no tendrás que pagar por esto. Esta carta funciona de maravilla si estás tratando de eliminar estas marcas negativas de tu informe de crédito. Cuando hablamos de pagos atrasados en tu renta, préstamos de automóvil, tarjetas de crédito y más, envía esta carta a los 3 buros de crédito con una copia de tu identificación y un comprobante de domicilio. Espera 30 días y verás cómo estos pagos atrasados desaparecerán de tu reporte de crédito. Si deseas obtener una copia de esta carta o después de los 30 días no obtienes los resultados esperados por los buros de crédito, envíame un email para que obtengas ayuda profesional con tu crédito.